Como Benny estaba aún en primaria y era su cumpleaños. Así que sus padres como regalo le dieron su primer helado. Estaba tan bueno que la minita se puso a correr. Pero como siempre y para desgracia de la chica del bailecito, todo le sale mal. Y es que la muy pensativa se tropezó y cayó. Se cuenta por ahí que Kobeni lloró, pero Power rió. Al menos tuvo su segunda vez. ¡Baila, Kobeni, baila!